Deirtear go siúlann taobh sí ar an móthar portaigh seo idir an clochán agus cloch na rón. De réir scéile, bhí teach lóistíonn so dar about the halfway house. Siar sin 810 chuir de háir agus de fúd an tí fáilte rih taisle sular warrig siad iad. Tá sé ráite gur chaisiad na corps na puil portaigh timpeall a cheantar ag gcuid an airgid nó ábhar lochfar a bhí acu ar dús. Deirtear go mar an taobh sí na daoine bochta seo go fáil, díreach mar atá púcaí díomharacha ina lán portaigh. Ach má chuirtear íochail ar buintóirí móna na tíre éireas cad a tharlóigh leis na portaigh. An é go bhágfar is sellomh na taobh sí cailte seo iad. Tá me taca go hiilchiaráin le labhairt le Seosamh Ó Cuaig faoi portaigh Chonamara. Mar a bhéadar, mar atá siad an jobh, agus mar a bheisiad an machan sa. Tá sibh? Cet fáilte rút. Sibh an ébre. Cet fáilte rút a bhanchan. Tá sé am chara Thomas. Sé an láchfortoch, gus tá cahan na scrachach í sísa na dígin tú. Thomas, duine go na sleanadóirí is fearra go na mara. Agus bím se scara múna bhai. An go bheice tú níos. Jaúil, tá lí searm. A scar móna, sé sin scapa ná. Scapa sé. Tá mar sin ní sé. Sé. Cá go mana sígus. Nis. Beice tú seo níos. Mar seo. Cad a cheapá Thomas inis go bhúna tá an sin? Anód móna sin inis. Mar ní ana sí mar an smútar ná cuiráin agus be sí a líoch agus tá sé cí lábhsú. Sin íon tán bhúna inis. Sin íon tán. I bí sáirleid? Sí sálam gus sí sála go leor. So nuair dain tú gur sár slánadóir nó sár fear slán é Tomás, céir tá gceist lei sin? Tá bród iontacha I gceist an obair leis a sleán. Mar is máile sí bhaint síos ceart, chu máile sin is máiles ganach leisteach faoin mrúach leis a sleán. Díreach le go léir bheith néta agus... Néta agus deas. Is sin rud bhí baint leis a dráma tháinig rún. Bhí sé bródú leis obair néta íonna. Ní rása go héine agus alíontóirí bhínta. Agus ní hecha legan na higann sé sin, ach bhí sé ábhla. Bhfuil tú rá gur raibh sort cultúr ar le buinteach leis an sá gan mar. Cultúr ar fád a bhí an. Lasa dís tinamach ar bortas. Dhéana dís té. Té is isce portaigh. Ach bhíoh na daoine muich agus bhíoh mrá agus mrá ógan agus bhíoh cuairteach ar bun. Agus an sinna digan tú na chuir síos tinne ní hecha tinne ás ar fan na glónta siar. Bhí fiú an paidir an na deiridís mar dear a caiglím an tinne seo mar a chaiglíns cístách. Chuid dlú gon síala bhí an. Chaach tú fátaí bhead, nó dheaf ácras. Chaach tú múna bhead, nó ní bhecha teasa. Agus tá seannach go bhain fí sin tá said, an té nach bhfuil múna go ró héin, díanach sé a ghora leis an ghinéin. Agus ar nóin sin deirtaí mar dear a teach gan tinne ní teach é. Tá na tíche gáin íon is agus tá na plein alaithe iontacha se tá hain. A rá nar cheart simléir a beveriteach. Wel breanna mu dearan na baint go dtí go bhí muid bás. Agus má hagann siad le muid a stoppa, ní stoppa muid. Le ómás gan dráma tháinig rúin agus gan cultúr inar bhair siad. Sin nach é méise. Tuigeann tusa na cúisne go bhfuil an rialtas ag iarthart céile nó stoppa stocha. Tuigim go má agus ní le samú leon tuisíntach tíon tar cén dochar tá sé dhéanana. Tá sé dhéanana rionsdochar. Ní caihamid a bheith réadúil agus ceart. Tá sé geiste go le bheith féráilte le hoba rud a cintí dhéanana faoi téomh dán. Agus tá sé go raibh fágáil a bhechan oranne faoin tua agus sin an palasaí tá an. Muid a scóbaisteach go gáile as am mealach. Mar an úseo muid, bei an áitseo ina fáic náisiúnta. Agus bei tealabháin roiim héin agus go Thomas ráhealamh agus tíire sé sinna chéire sé de baint mhúna ag an nám sin. Agus tíire duna cinteile ced íon mhún, agus ced é sin an láimheice, agus ced an fear a líonna leis a bíce. Agus an tragóid é sin. Tragóid a bheith cháin. Ach an rud nach digamín, nach go bhfuil irid sin carbón storála sa fortaigh. Níos móna mar a bheith a forís báistín ó mar sin. Le sé decoréis sin a hála. Géilim go chuidhá gan ólaíocht ach. Caithe siad rud a dhéalaíonna selm tu siad go fád a linne. Na teagad híos go fád a linne.
Ní le an dabht ná go gahamíd ar nícheal I dhéanamh leis an bplanéid seo a chláánú. Achas léir go gailfar a lán do éireacht arsa na tíre seo a muineann leis na portaigh.